tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Anhapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya anhapot. Ba si Henry M. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa man ang partikan mundo. Good morning po Legazpi City. Welcome po sa programang Hanapot sa DCGB. Depong personalan kita po tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhanan sarong isyu malinawan. Asin ang sarong isyu masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB. Aramon tadaw mga tugang at mga dagdag na report hali po dyan sa luwas. Kasuhapon, kahuro ni Shara si punong barangay Mafe kan barangay Peñaranda. Pinaan niya ki-reaction ang kapitan. May kinaaraman sa reklamong nakaabot sa tuya tungkol mga tugang sa pagsarakan PNR sa sendang right of way. Paluluwas po sa Peñaranda. Tagara may pigigibo dyan ng PNR, kaya lang medyo ang barangay council kan Peñaranda na didivisilan. Sa dayda po nakakahuro ni Dan PNR para sa negosasyon. Kung kaya, ang ibang mga residentes dyan na nakulong o naulang kan pagsarakan right of way, mga tugang para duman. Tamay tinampo baga dyan sa may PNR, halik kadigdi sa may dating substation. Igwang tinampo dyan sa too, ito mga tugang ang nakasara. Tamay pinagigibo ang PNR. Ha? Aramon tadaw ang reaksyon ka ni punong barangay Mafe kan barangay Peñaranda sa reportabi ni Pretty Shara Leron. Shara, good morning Shara. Good morning po, VP. Atin po sa satuyang mga parantabay po. Go ahead. Problema ngunyan an agihan o dalan ka nagkapirang residentes kan barangay 33 Peñaranda, Legazpi City, partikular na si mga nakaistar sa Purok 4. Ini matapos na saraduhan ka ng Philippine National Railways o PNR, ana dalan na pigagamit ka na sambit ng mga residentes. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Kapitana Marife Velasco kan barangay Peñaranda, sinabi kay ni na nagkapirang beses na siya nakiulay asin nag-agad nin konsiderasyon sa manihamiento kan PNR na daipagsaraduhon o pagkudalan na sabing agihan alagad daiman sinda kay ni pinaonorhan asin pinadagos pa man giraray an pagsarado asin na patrabaho digdi. Kung magigumduman ta po, VP, may nagkapirang residentes naman digdi ang nag-agad nin tabang sa DCGB. May kinaaraman sa siring na bagay alagad, VP, kinumpirma ni Kapitana Mafe na pag sa dirikan PNR ang nasabing daga, kaya daiman siya makakontradigdi, daw nasako pa inikan sa iyang barangay. Sigun kay Kapitana Mafe, nagtao manin konsiderasyon ang PNR, alagad limitado sana. Ang sa ina, nilaagan manin pintuan o gitan kodal, ang kaso po, kada may emergency o kalamidad sana ini pwedeng buksan kan barangay. Aha. Gusto sabihin mo? Sige, go ahead. Opo. Go ahead. Ang worry niya ni Kapa VP is paano kung magkaigmanin ka solo o baha, lalo na sa mga alanganin na oras po baga. Mapagal ang sitwasyon na sigun kay Kapo very suffocated ang lugar. Dahilan ta malibot panindalan para makapagresponde. Opo. Kaya ngunyan VP, ang kahagadan na sana ni Kap Mafe sa mga apektadong residentes, iyon maging alerto sa anuman na bagay o emerhensya. Okay, So, Shara, VP, balali, bago mo ipadagog ang interview mo, ano ang rason kan PNR ta sinara itong agihan na ito? Bali po, VP, dahil man da po nakikipag-coordinate si PNR. Ang rason lang ninda, sa inda po itong daga. Kaya po, yun po. Pig-close, dinda. Opo, Pero dahil po nakikipag... Opo. May gini po man pala nagari gate, trangkahan, di ba? May gini mo pala Yung nagari po, gate VP. para makagi. Pero ang agi-agihan na, nakakagi ang tawo o ang auto kayang umagi?
Mga tao man lang po, VP, ang kaya digdi mag-agi po. Oo. Sabi po ni Kap, dahil ini pwede agian sa pang-urual daw, dapat na may emergency lang or yun po, may kalamidad lang. Dahil po siya open po. I see. Sumaagihan lang kung ma-emergency o may kalamidad. Si Sen, mabukas kang gate. May susi man da po si Kapitana. Garing po, VP, ikaw po dumaning guard. One time nga ni po, VP, hindi ko alam kung pwede ko ini-share. Na, tano da, ano ang sabi? May nangyari? Iyo po, VP, bale, may nangyari one time so sobra po baga subaha. Di ma-rescue sinda, nakasarado sa gate. Ngunyan, pinaksa na lang ni Kapitana. So guard mo na nakabantay, turog-turog. Ngunyan po, nilog na ninda ito. Tapos after, siningil sinda yata na binukasan and yun po. Ayun, okay. Sige daw. Daw kung interview mo kay Kapitan Mape. Sige po, daw Aron po sa nakaaging pagparabaha, di man nga ni baga kita pong naging bagyo. Pero no, na makusugon sa oran, Shoreline baga po. Grabe, suba. Naglaog po ako naman sa purok ninda. Yun po ang sabi ko nga ni Senda, maging alerto sa nakamuta bata medyo may kadibisilan ang pagluluwas nindo. Bako araw kang panahon na. Pagbalyo mo dili, o yan na. Ngunyan po, malibot pa sinda, maagi pa sindang orosite. Bago sinda makaluwas duman, mag left wing ka, ang bulsot mo orosite, mag right wing ka, ang bulsot mo pa din po, orosite pa din. Tayo yung front na ni, na iyo talagang balyuhan ko ta na gabos po yan, silyado na nakukudalan na po yan. So ako pirmi po ako nakikiuron sa mga lalo na yung nakaagingan ni pirmi ang panahon ta po baga maraot. Nagtataram ako sa inda na pag halimbang nagkukusog na ang uran na arantang nagsasangat na ang tubig, mag-evacuate na kamo. Paisiyo na kamo ta, ma-responde kami, evacuate mi kamo ta. No arin kamo mairo kung naglangkaw na ang tubig, na lalong dahil ka mo naiiling dahil may kudal na po. Mamundo talaga kasi garo baga bata dati nang nakatukal so puro 4 naka-isolate na lalo pang nasilyuhan niyan lalo pang garo na baga nawara na sa mapa parang arugan ang dating pero pinaliwanag ko po sa inyo na wala makitang magiging buka yan. Ano mo tama na sa PNR yan. Bago pa man sila magtugdok yan, madam, aram naman garaninda na bakit man ini. Aram nila. Kaya lang siguro, dahil nga sa kahaluyang kampanaw na din nag-operate ang PNR, doon naging kampante ang buot ninda na. Ada na mag-guide ma-operate. O sisi po maghuna na bigla na itong tinaunindang petsa, December 27, ito data ito, bigla bagang last year, bigla bagang nag-operate sinda, igwanang naglaog ng train, although igwa man ang dry run sinda, pero kumbaga sanay na ang tawag di hanggang dyan sa naan, dahil man iyan ma-operate, parang argan, kinirigkigan kami, ako, affected akong marita, so pagluwas sa kang mga truck, kang kapag kolekta, basura, difícil. Ang agihan mi po, dahil mo yan napapa-pave, dahil mo yan napapasimento, di kami papayagan kang PNR. Okay. Okay na tabi na. Yun na po ang nag-operate. Hindi, I mean yung pagkudal. Ay, yun na. Last year pa yan. Mga December? Mga dayman, bako pa man. Mga pira 5 months. Mga 3 months. Ang mga arka yan. mga tulong bulan na pala. Tulong bulan. Maribok. Shara, go. Yan tabi VP ang tingog ni Kap Mape. Yan nga ni po ang sinabi niya na apwera po pala dyan VP na problema man ang barangay sa basura dahil anta nadidipisilan ang truck sa pagkolekta kaini dahil anta ora ning maagihan. Yun po. Okay. Sige, tababalikan ta todo dyan ha. Nice yung yan ha. Okay, sige Shara. Sige, yan tabi VP ang report ini po si Shara Milaron, DCGB News. Salamat Shara sa report. Hali dyan sa luwas. Kaswapo nakahuro ni Shara si Kapitan Mape. Mga tugang, babalikan ta todo dyan na concerns na yan. Mga tugang kan mga residente sa sinabi ng lugar. Ha? Mientras tanto, nasa linya po mga tugang si Joshua Bino, nasa Piñanday Street, nasa Quezon Avenue, para po sa Battle of Legazpi commemoration kan Battle of Legazpi. Sige daw. Aramon ta daw tabang istorya kami Joshua. Yes, Bibi. Good morning sa mga parantabay. Matawag ko niyan digdi sa Rotonda.
particular na digdi sa may shrine kining Battle of Legazpi para sa ika-125 commemoration kana Battle of Legazpi na pinag-sponsor po ng inutan and pinag-organisar kana lokal na gobyerno sa panginutma ni Mayor Alfredo Garbin Jr. Mga konsyal, mga department heads, mga empleyado at mga estudyante ang anayon ngunyan digdi sa venue para mag-attendir kayong commemoration activity. Si Congressman Joey Salceda na pinag-imbitaran na guest of honor digdi sa aktibidad alagada dahil sa hectic o pano-pano na schedule ng mga aktibidad. Si Consyal J. Puli sa iyang representative na matao ka na mensahe niya na pagkaaga katakot ka de kasi 125 commemoration kan Battle of Legazpi daw mo tabi na mahayag ni Chipoli Armando retired PNP Post Vice President Philippine Veterans. Si Tabi and Joshua? Consyal Chipoli. Siyang nagkataram kang speech ni Congressman Joey Salceda? Si Consyal J. Pili ang representative. Representative Okay. Congressman Joey. Sige, go. Regional Office Band 5. PNP Legazpi. The Barangay Chairman present here today, Honorable Mariano A. Madela and Council. Principals and teachers, pupils from different schools, from Legazpi City Science High School, from Oversight High School, from Kabangan High School, from Kabangan Elementary School, from Ibalon Central School. From Legazpi Port Central School. Joshua, acknowledgement pa man yan. Pakidescribe mo daw sisian mga bisita tabi dyan na nailing mo. Mga city councilor, City Councilor Alex Howe, City Councilor Milabal, City Councilor Ato Valladolid, and si Police Brigadier General Andre Dizon, kan PNP Bicol, si Mayor Pedro Garbin. Ang mensahe ni Consyal Chipili. We Albayanos sometimes out of pride say that this battle was fought by our heroes as a resistance to colonialism. In a way, it is true. In a release from 333 years of Spanish colonialization, in September 1898, but it was a brief exit in December of the same year. In 1898, our nation was sold for a measly sum of $20 million to America, which simply continued colonization process. So our heroes' struggle for freedom simply shifted from Spanish to American. It is a bad thing for our nation to be colonized. Colonialism is a practice of domination, which involves subjugation of one people to another. Process involves racial discrimination, environmental degradation, economic inequality, death of language and cultures, and clouding of nations' history. These were the reasons why our leaders, from Lapu-Lapu to Aguinaldo, have been resisting colonialism. In reality, the Battle of Legazpi was fought on a very specific ground. It was a battle intended to remove the blockade of Legazpi Port, which stopped the booming Abaca trade. Let me tell you the complete story. After the Americans bought the Philippines from Spain, they proceeded to subjugate the country, but it was immediately left with resistance. War with the Philippine Revolutionary Forces broke out in February 1899. One of the first actions of the local revolutionaries was to blockade the port of Legazpi in February 4, 1899, in an attempt to cut off the export of Abaca and disrupt the industry which
was then dominated by the American and British traders. This prompted the Americans and other foreign merchants to beg Washington for help. In January 9, 1900, the American War Department wired the Philippine military governor, General Otis, to make an urgent investigation about Abaca. And sure enough, on January 15, General Otis issued an order appointing Brigadier General William A. Kobe of the U.S. Voluntary Forces as governor of Albay and Sorsogon, and giving specific instructions to occupy the province. When Americans invaded Bicol in January 20, 1900, they found Sorsogon was empty because the forces of Colonel Armando Arian, upon the site of the formidable army, retreated to Albay. Sorsogon was taken without a shot fired. But in Legazpi, the Americans found that the Bicolanos are ready to fight. On the dark, grisly Tuesday morning of January 23, 1900, 3 American battleships, the Castellani and the Venus and Nashville, approached the Gulf of Albay. The Filipino defenders positioned themselves in trenches in the north of San Roque under Colonel Antero Reyes, and down south near Puro Beach with the men under Captain Emilio Marquez. The main battle in the central ground and attack the Kapultukan Hill was under Brigadier General Dr. Ignacio Tawa and Major Pedro. The Philippine flag, was hoisted atop of Kapultukan Hill. In all, the Filipinos from Manila, Cavite, and Cavite Riflemen and Albayanos numbered to over 800. Of this, however, 600 Santateños were only armed with bolos, machetes, spears, and arrows that would not go beyond 300 meters. In contrast, the bullets of the Krag rifles of the Americans can go almost 800 meters in 1 second. The first arrows were spent by the Americans in reconnoitering the entire Legazpi shoreline. At high noon, Nashville commenced firing directly towards Legazpi and Kapultukan Hill. General Tawa ordered his men to fire back, but its outdated cannons and guns would hardly reach Nashville. The guns at Nashville blasted the rocks of Kapultukan, blowing the battery and demolished all visible structures around it. In a few minutes, the entire battery of Kapultukan Hill was silenced. The men of General Tawa and Colonel Cordero started to retreat. The Nashville then started to rain shells and parked on the port of Legazpi and blasted the line of Abaca warehouses and some residences near the shoreline. 2 American ships fired at San Roque and Puro Beach. In just over 2 hours, the entire line of trenches along the shores were silenced by the relentless bombing of the warships. Then, the firing stopped. The American soldiers landed without much resistance. The American defenders were retreating towards Legazpi. They were indeed encircled by the troops that came from Castellon in the north and the Venus in the south. The central forces of General Kobe immediately occupied the now deserted port area and started marching towards the city. In a matter of hours, Legazpi was taken. In the entire afternoon was spent with skirmish among retreating Filipinos. Pursuing Americans, Colonel Antero Reyes was shot dead near St. Raphael Church. At sundown, the battle was over. The casualties included 172 Filipinos dead, 12 wounded, and countless held prisons. Americans suffered 7 wounded,
and no casualties. This Skyline monument is in the middle of Legazpi City, which stands today on what was a stone bridge over Fuente de San Miguel, immortalized the Battle of Legazpi. It was an independent point of view. The battle looked like a massacre. The Americans bombed out Filipinos, crouching in trenches, artillery, and from gunboats. Those who ran were hit by the bullets from quad rifles. By mid-morning, the civilians evacuated to Daraga and up to Camali. When the battle ended in the afternoon, the whole Legazpi was practically deserted, except for the Americans doing the mapping out operations and the wounded or the dead Bicolanos and Tagalos. In a matter of days, the Legazpi port was opened to Abaca trade again. The superior forces of the Americans prevailed over the ill-equipped Albayanos. To be honest, Albayano soldiers were happy that the blockade was dismantled because they were able to resume the... Yan, naputol. Mga tugang ang sinupang bigdanangog si Councilor J.P. Lee. Pinagabasa niya pang speech ni Congressman Joey Salceda na iyo ang Huésped de Honor sa Battle of Legazpi 125th commemoration. In the debate of whether colonialism is good or bad, on and on, today we continue to rage against colonial mentality, and that debate has been overtaken by globalization. Today, colonization, if you wish to call it, is a remote control digitally operated. I prefer to call it globalization. The world continues to be globalized to high technology and technocrats, which no authority of one country. The new ways creates new gadgets, new ways of advertising, educating the young generations. Globalization is a reality. It's a new reality of life. Some call it vibrance of colonialism, but it is subjugation. It is a way of getting equal to all the nations in the world. My campaign for Global Albay is the big dream. Globalization is a new way of promoting education and eradicating poverty. It is achievable with the right guidance, and I am confident that we could come to the Global Albay, that we will become Global Albay very soon. We have talents and resources to make it come true. I encourage all Albayanos to join me in the quest of Global Albay. Together, we shall make a big dream come true. Na iyong imposible para magkasaro kita at mag-angat kita gabot. Thank you to all, and may God continue to guide us towards upliftment of our lives. Salamat po, Congressman. Salamat. Congressman Joe Salceda. Salamat. Vice Congressman J.P. Lee. Ang congressman si Kong Joey, siyang vice congressman ni Kong Joey. Anong punto kang speech ni Kong Joey binasa ni kagawa Councilor J.P. Lee Tabe Diyos Pagari? Nagbalik siya sa history, tama? Nagbalik siya dito sa history. Ang kandate da na po, colonization. Yan, Ngunyan data and the advent of technology. Concern sa mga technocrats, nag-invento, nag-imalanlain ng mga digitalisasyon. Tiga po ginalingon niya na globalization. Iyo. Aram mo yan, Joshua, na yan natitindugan mo yan sa pangkan BPI? Tulay ang kampanahon. Tulay yan na kantong na may Wendy's ba yan? Kanto? Yeah. Ang tulay yan, po dyan ang approach, pabalyo digdi sa may Ibong, sa may Ayala. Sa iyan na tinampong yan sa Ibong. Iyan na LCC, iyan LCC yan na tinampo, Balda sa Orosite, salog yan. Ang apod dyan, Tibo River. Yes. Kaya garo siya, basta Tibo River ang apod kang kampanahon. Salog yan.
Diyan nagkaigwa kay matinding giyera kang panahon ang Amerikano versus ang mga Pilipino. Iyugon mo, sa mga Pilipino dati, mga Bicolano, Oo. 800 na nagtiripon digdi sa Baybayon, sa may Toro, San Roque, Budaca, Punto Cani. Nandyan, pasiring dyan. Tapos so, gira, labisang gatos so nagadan, na Bicolano, Oo. pito ang lugadan, so iba nagkaperariso. Yan, yan. Salado kan Amerikano, pito sulugadan, wala kinagadan. Kaya very underdog kayo sa mga Daog, Pilipino. kulang, outnumbered. Outnumbered. Andara, mga tabak, laban sa kanyan buda. Imagine na pigbabadil ka ki ano yun, ki single fire na body rifle, may kanyon, ang armas mo, minasban. Buda pana. Naling mo nang isog lang kan mga Amerikan, mga Pilipino. Correct. Kung minsan ang gamit lawi-lawi. Ano bang lawi-lawi? So, garo slingshot. Di ba? Araw ka nang isog kan mga Pilipino kang panahon. Di ba? Joshua? Okay. Ladies and gentlemen, the media ay recap here at outside of Vegas. The 126th commemoration of the... Ano masunod tabi na programa? Ano masunod? Ako na mga replaying na. Sige. Ma-offer din mga burak. Makuha ko mga apotik sa BP. Kaya yun na yan. Dagdag nga istorya. Umabot ka ta, kung magkahuron mo ka sa bago, ibalik mo tabi sa kuya. Takauronon ko muna sa rong historya regarding yan. Tara magbalik tanaw tayo sa Battle of Legazpi. Bumalik ka to, takahuronon mo sa dapat na makahuron. So magkahuron mo ko ta ka sa bago. Yes, kape. Ayan. Ayaw mo na yan. Na initial na istorya. Yan sa... Rotonda. Joshua Pino, DCGB. Sige daw. Magbabalik tanaw tayo, mga tugang, sa istorya kang Battle of Legazpi. Balikan ta daw iyan ng mga bagay na tanganin na masabutan tang marita ko, kulang man ang pagkasabot ko dyan. Tangon yan, pigo kumemorar ta dyan sa Rotonda, sa Battle of Legazpi, mahanap kita ki-eksperto na pwedeng maka-explikar kaan. Say nagpuon mga tugang ang giyera kan Amerikana o sin mga Filipino. Nasa linya po si Sir Abdon Baldi Jr., saro po sa premyadong Bicol writer, historian, tabi, mga tugang, nakulo na siyang recognition sa national, mga tugang, kaya aramon ta daw ang istorya kaan. Sir June, maray na aga po, welcome sa DCGB. Maray na aga man sa mo, Henry, at welcome sa mga nagdadangog sa ngunya. Kumusta Sir June? It's been a long time Tabi, kumusta ka po? Iyo pag-una ako, nababanggihan ka na. Day pa, mantinido pong day naagahan tabi, Sir John. Okay. Iyo. Opo. Sir John, salamat sa oras mo tabi. Tayo po na kami ki-brief history. Paano po nagpo ng Battle of Legazpi tabi between Filipino o Bicolano and the Americans tabi, Sir John? Arog ka siguro umatras kita sa kape noon puunan. Aram taman sa nabaga na ang Pilipinas ay nasakop kan ni Spain. Yes. Magpuon kan 1565 talaga na si Legazpi. Tapos natapos yan September 1898. Digdi sa Bicol, September 25 nagarali sa mga Espanyol. Pero come December 1898, na natapos sa colonization kan Pilipinas dahil ibinenta kita man sa nakan Spain sa Amerika for 20 million pesos. Dollars, kaibanan sa Guam, so ibang mga islands dyan sa Latin America. So mo yan, napasakop na kita sa mga Amerikano. Kaya lang, pag abot digdikan mga Amerikano sa Manila, ako yan, nagkaigwa ki diferensya sa Aguinaldo buda so mga bagong abot na mga Amerikano. So piniklab so Philippine-American War kan February 1899. Okay. So ang mga revolusyonaryong Pilipino, siyempre gusto nila perwisyon sa mga Amerikano. Ang inot na ginibo nila ay blockade so Port of Legazpi. Ayun. Blockade nila sa Port of Legazpi dahil nasa height kita kan abaka trade. Talagang ang abaka nahali sa Bicol
ay lakop na sa bilog na mundo. Tapos ang number one na traders dyan, mga Amerikano, budang mga British. Opo. So, gustong perwisyon kan mga revolusyonaryong Pilipino, ipinadaradig di sa Bicol sa Antero Reyes, si Vito Bellarmino, siyang naging head, si Pilgone. So, pag-abot digdi sa sa Legazpi, sinakanin na supir kan Legazpi. So, nagkaigo blockade. Opo. Dahil na makaluwas sa mga abaka digdi. Sa totoo nga pati sa mga sadirit ng negosyante, medyo na perwisyo man. Pero dahil sila maginebo dahil gera ito Yes, so, yes. Blockade. So, ngunyan, sa mga traders na Amerikano, mga British o ibang mga nationalities ay nag-appeal duman sa Amerika na kung po pwede ay pabuksan gira kay support of Legazpi dahil importante ito sa trade ninda. Opo. Kaya ang kan makaabot kay si Otis pa ang Governor General ka ito kan Pilipinas nasa Manila. So ang inot na ginebo niya si William Kobe, General yan, ay inappoint niyang Governor of Albay and Sorsogon. Ayun. Pagkatapos sabi niya, ang mission mo ngayon ngunyan, magdakakak yung mga barko, pabuksan mo so pier kan Legazpi. Ayun. Okay. And then, Sir John, what happened? So, mga barkong ito, inot mo na, uminaging Sorsogon. Okay. Ang kaso, pag-abot sa Sorsogon, nahilikan mga taga-Sorsogon sa kadakulan ka mga barko, luminukalag na senda pasiring sa Albay. Ayun. Sa General Iran. So, daing nangyaring gera sa Sorsogon, uminagi man senda sa may parting Donsol, dahil man girakay na resistance, so nagpasiring na senda digdi sa Port of Legazpi. Malaarog ka sabi ninda, Martes na aga, January 23, 1900, nag-uuran-uran, uminabot dyan sa Port of Legazpi, so tulong barko. Ayun. Ang barkong kan mga Amerikano, ay ang Nashville, ito ang pinaka-lead, ito ang duman si General Kobe, tapos ikwang Castellano at saka Venus. Ayun. So Venus ay ituon sa Puro, so Castellano ay ituon sa San Roque, nakatutok. Pagkatapos yung Nashville ay nakatutok sa Kapuntuhan. Yan. Dahil itong pinakasentro. Opo. So, umilabot sindang agang-aga, nagpara-reconnoiter mo na sinda, dahil man sinda tulos na nagpaputok. Oo. Dahil ninda, so mga trensera, nakadag-in na so mga Albayano, Bicolano, tapos sa mga Pilipino, hali sa Cavite, Buda sa Manila, nakatrensera na nasa trends sa baybay. Oo. Nakahanda na. Ang problema, sabi nga ninda, mga 800 so mga revolutionistang niyaon dyan. Ang problema nila, 600 sa inda, ang armas man sana, mga sundang Buda, Pana, Buda, Garod. Grabe, ano? So mga 200 na siguro na-recruit niya hali sa mga taga-Manila, ay igwaman ng mga badil. Pero itong mga badil na ito ay mga Mauser, Buda, Archibos na so mga luma bagang badil. Baka sa yun mga lantakan pa kang panahon. Yung lantakan diba? lang. Mga lantakan, oo. So ang nangyari ngunyan, pag-abot kan medyo uroon to na, nagpuo ng magpaputok sa tulong barko. Ayun. Gusto sabi yun, hali sa dagat ang paputok ni Databi Sir John. Nasa dagat sin nagka-posisyon. Nasa dagat sinda. Ngunyan, nagpaputok man sa mga revolusyonaryong Pilipino, pero sa mga bala, dahil man makaabot naman sa mga barko. Kaya raktaman, ano? Okay. Tapos, so gamit na badil, kan mga Amerikano, ay Krag rifle na 800 meters per second. Ay, ang dalagan kan bala. So, titamaan sila, pero pa ka ito, so tulong barko, dakulo ng mga kanyon, mala nga ni pag kinanyon sa mga nyaon dyan sa may
San Roque. Opo. Minalagbas sa bala, tinamaan sa mga harong sa likod, pati sa mga kanyugan, nagbabaragsak. Di may posibleng nadamay na civilian tabi Sir John kan mangyari ito? Ayo, dakol, may mga civilian na tinamaan. Pero ang nagulpe sa mga almasin, sa mga bodega kan abaka, nanyaon dyan harane sa pier. Ito nagkasurulo ito eh. Okay. So kan sige. Yeah. Sir John, paano po minabot digdi sa kundi ako nasala, ining trilon ngo niyan, ining filon ngo niyan, yun po ang tulay. Paano po minabot dyan so giyera na kaya nabansagan siyang Battle of Legazpi? Oo. May liit na kita dyan, Apa. Isasabi. Ipanagos ko muna sa istorya, Yes, sir. So, so nahiling kan mga Pilipino, mga Albayano, na dainin da kakayahon, nagpuna sindang magdrolag. Ang problema, so, Castellano, ay nagbaba sa mga Amerikano, duman sa may arane na sayawa, Tapos yung mga Sabenas naman, nagbaba dyan sa Puro. Sa Puro. Oo. Tapos nagbaba dyan sa may Pier Dangadna, sa William Kobe. Yeah. So napalibutan sa mga revolusyonaryo, nagdurulag sila. Wala nga so tropa ni Antero Reyes, ay nadako, nasabatan kan mga Amerikano, yan nasa harani sa may yan harani sa simbahan kan San Rafael? San Rafael? Rafael diyan nagmakadilan diyan nagadan si Antero Reyes. Ayun. Si Pawa buda si Pilgone na ito sa kapuntukan bumenaraba nagdulag na sa Marquez ito sa Puro dumenarag naman pasiring na sinda sa Old Albay District. Ayun. Tapos pasiring sa Daraga. Ang sa totoo, kung magdyan ka mo sa Museo de Legazpi, hiling nindo, maski nga na dyan sa Battle of Legazpi Monument, may sabi dyan na nagrelaban ng daang mano a mano. Medyo doubtful ako, medyo romanticized yan. Dahil man malaban sa Amerikano kay mano a mano, deman sinda tamaan kan mga balak kan revolutionary tapos man-to-man combat pa lang sa inot na report Sir John nagkaroon kay go kiman-to-man na laban. Waka. Pero bako yan gari malayo ang posibilidad na nangyari po yan Iyo. Ang monumentong yan ka ito ay Puente de San Rafael yan. Tulay yan. Tulay yan na pig-aagihan ka itong napara ng Tibo River na hali dyan sa may Bitacno, pasiring duman sa uminikol-ikol sa kung nakaabot dyan sa Victory Village. So kan uminabot sa mga Amerikano dyan sa tulay na yan. So mga revolusyonaryong Pilipino, Buda, Albayano, ay ito ang napasiring sa Daraga. Ayan. So mapping up operation na lang sinda sa Bilog. Buda sa mga civilian, kadaklan kan mga civilian na sa Legazpeño, bako pagkautuhan, nagdurulag na, kaya gari ghost town na sa Legazpi. Gusto sabihin pala Sir John, tapang pagkaintindi ko sa istorya mo tabi, buong urban area, sentro kan Legazpi, nangyari dyan sulabanan kan mga Amerikano and sa tuyang mga Bicolano, as in mga Pilipino na mga revolusyonaryo. Tama Sir John? Yan urban areas na yan. Nangyari dyan, nagkabaradilan man. Pero so mga revolusyonaryo, Albayano, ay padulang samantalang nag-aabante sa mga Amerikano dahil may mga kanyon, may mga baril pa nagdudurulag senda. I see. Diyan sa may Puente de San Rafael. Yan na monumentong yan. Dahil na nakabalyo na sa mga revolusyonaryo. Pag-abot na at yung mga balang alas 2, alas 3 na hapon, mapping up operation na lang. In all, 172 revolusyonaryo ang nagadan. Nakulon pa sa mga nagkarulugadan o injured. Pero maski da sarong Amerikanong nagadan. I see. Okay. So it look more like massacre, Iyo, Gari nagluluwas tabi. Tama ba siya? Gari, tama ba? Kurihan mo sa kongtem. Gari, nagluwas na gari. Wala tayong kalaban-laban pa sa panahon na ito. Tama ba?
Dahil kalaban-laban talaga. Harayoon so sa kan Amerikano kontra sa tuya. Iyo, oo. Dahil man kitang mailalaban talaga. Oo. And sa katotohanan, sa upang sasabihin sa mo niyan, Opo. Kanatapos, in fact, dahil nga ni inabot ka kong semana, bukas nagraray so... I see. Nagliluwas. Nagliluwas po, early morning uminabot sa itong sutulong barkong ito hanggang mga after lunch, purawas na, tapos tulo sa labanan. Ano, Sir John? Tapos na, sulabanan, tapos na. Ngunyan, pwede mo gayon iapot na enso ibang mga Legaspeño, Buda Albayano, lalo na sa mga prominenteng family. Yung mananggad, hay nitong mga taong ito, nagkaroon ngayon mga pibidbin na mga leaders kan sa tuyang syudad, tabi kang panahon na ito, tabi, Sir John? Nagdurulag. Iyo, ano? Pagkatapos, nagdurulag senda, dahil na nagsuporta duman sa mga revolusyonaryo, medyo nagwiwis pa senda na matapos na tulo sa lalabanan, baski senda na perwisyo sa negosyo nenda, mas purpose sa isip nenda sa negosyo na ma-resume sa abaka trading. I see. Okay. Tama ba, during those years, tabi, Sir John, ang Legazpi, iyon center of trade, pag-abot tabi sa abaka exportation, tabi? Totoo kaya yan, sikat kita dyan na maray, kaya gusto giraray na matapos ang problema para maibalik sa buhay kang negosyo sa satuyang syudad? Iyo, just to dramatize it, in 1815, ang nagluluwas na abakalang digdi sa Kabikulan ay nasa mga 15 to 20,000 tons. Itong kasagsagan na ito kan nangyari sa Battle of Legazpi, minabot na kita sige mga 120,000 tons ang nagluluwas. Kaya sabi nga nila, ang Legazpi at that time ay pwera sa Manila at siguro sa diit na degree lang sa Cebu, kita ang pinakamayaman na probinsya kan panahon na ito. Ayun. Because of abaka, tabi, Sir John? Because of abaka trading. Okay. Okay. Ini ba? Sige po. May diit lang akong i-comment yan sa monumento Yes, tabi, Sir John. Legazpi baga. Ginibuan yan kay Monument 1960s. Kung hilingon mo ang monument, bako man siya striktong Battle of Legazpi monument. Dahil mahiling mo, ikaw nga nang lagari sila Lapu-Lapu dyan. Igwang revolusyonaryo dyan kan panahon kan mga Espanyol, may revolusyonaryo kan panahon kan Amerikano, igwang nga nang naka-helmet na panahon kan Second World War. Ang suggestion ko nga na niyan, bako na dahil na pag-aputol kay Battle of Legazpi Monument. Monument for freedom, for the fight for freedom, kaya siguro. Dahil nyaon sugabos na soldiers Pero itong soldiers na yaon dyan, tabi, Sir John, ito po haling ibang lugar, kumbaga may pinadaradig disi. Tama ba? During the time of Aguinaldo ini, Sir John? Nangyari? During the time of Aguinaldo. Pinadaradig, ang mga nagli-lead talaga, ang pinaka-lead digdi sa sa Bicol ay si Vito Bellarmino. In fact, kaibanan pa, nakapasiring panganay digdi si Lukban. Ito si Lukban. General Lukban. Balangiga, massacre sa Samar. Bicolano man ito. Tapos si Ignacio Pawa. Tapos si Simeon Ola. Tapos si Marquez. So iba, Antero Reyes, mga Tagalog na ito. I see, okay. So after itong halos sobra kabangangal daw na giyera sa tuyang syudad, ano po ang tinapusan, tabi, Sir John? Tama ba? Napasakamot na kitang diretso kan mga Amerikano, tabi? Oo. In fact, within the month, bilog na Bicol ay nasakop na kan mga Amerikano. Pagkatapos nakaabot na nga na sa Tabaco, nakaabot na sendang Sorsogon, halos halos bilog na Bicol ay nasakop na nila. Tapos nahiling man talaga kan mga siguro kan mga natives na mabuot man pala sa mga Amerikano, kaya nagbakalik na senda. Iyon. Okay. Tama ba, Gary? May saro pa ako gusto kong i-propose ko Opo. Okay.
ang Ciudad kan Legazpi ay magsurat sa National Historical Commission para baguhon ang marker na niyaon dyan sa Trilon dahil wrong spelling si Kobe dyan, K-O-B-I-E, Okay. K-O-B-B-E yan. K-O-B-B-E, double B. Double B-E. I Pagkatapos, Antonio Reyes ang nakakaag dyan. Medbed ko si Tony Reyes. Pero Antero Reyes yan. Antero Reyes pala. Oo. Oo, Antero Reyes yan. Antero Reyes. May mga corrections, may mga error. Ano tabi, Sir John? May mga errors. So dapat magsurat kita sa National Historical Commission na kung pwede, Makuhiran. i-revise yan. Oo, I see. ma-revise. Opo, yun, last point na lang tabi. Ka pa? Yeah, saro na lang, last na lang tabi, ano. Tama ba ang okay pagkaintindi? Kung nagari, grabe mong pagpursige sa tuya kan mga Amerikano ta, during those days, those years, tabi, kita, ang feeling ninda, sa diri ninda ang Pilipinas, pinabakal kita kan Espanyol sa Amerika, Sergio, tabi? Tama, oo. So yun ang feeling ninda, na sa tuya ngayon ng nasyon na ini. Iyo, tama yan. Colonized kita, subjugated kita. Yeah. Oo. Kaya gani mas kanong gibuhon ta talagang pupirsigirong kitang papapunduhon ang mga paghiro, mga pag-alsakan mga Pilipinong soldados during those years. Iyo. Ngunyan, tawan ko lang kay Garediit na komentary. Sa panahon ng ngunyan, dahil ng colonization, dahil ng nasyon na nag-subjugate kay another nation. Dahil not unpopular, abot naman kan mga ibang nasyon na magpasakop. At ikatulo, magastos na ang subjugation ng colonization sa ngunyan. So instead na colonization, may pigapod siyang soft colonization. Pero ngunyan, ang term na pigagamit na ay globalization. Iyan. Okay. Yan kita luway-luway na pigsasakop. Ano na? Uli na mamatian kan gabos. Ang apod nga ni yan, colonization by remote control at saka digitally digitally manipulated. So, i-influence kita through the information technology na sa ngunyan. Which sa hiling ko ay mas marahay dahil ang information technology ay two-way. So bako sa na first world country ang nag-globalize duman sa third world. So third world nakakaukod pan at nag-aasenso man. So two-way ang kaya mas maraming mo dyan ang globalization. Yes, very good point. Sir John, salamaton po maray sa oras mo sa DCGB. Ingat po, pirmi. Thank you, man. Alright, thank you so much. Mga tugang Jun Balde, yan, Abdon Balde Jr. sa istoryang yan. Dahil wala si Diyos pa John Ronald sa linya? Wala si Diyos ba? Tabakan may interview. Alas 8:36 na, oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches,
Ravvax Legazpi. R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrolak. Kagapay for more than 30 Pigrolak years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrolak. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Diday ko, diday ko, diday ko. Sa albay, sa tuyang, gustuho na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay. Ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Auday magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi.
dakul ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuo na ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya nung nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ta, handang magserbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Yes! Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nangalas naman ako ng gari halabao na naman nanda. Nagkamalis na naman ako Gari naghalaba na naman. Uminalabao na naman. Hello, good morning. Good morning. 12 minutes? Yes, sir. More than 12 minutes. Kurang sa ano mo pala? Nagkamalis ako. Gari nakulo na naman sa commercial. Sa'yo? Oo. Arap talagang pag number 1. Okay lang sa commercial. Oo. Basta sa... Pagdangugon. Ano ang gari habo mong dangugon? May mga jingle na iba ang mga lyrics. Ngaring bako mga komersyal. Pero totoo man, may mga naman akong mga totoo sa lyrics. Lahat na sunta ka dyan Para niya bagakan may mga konkretong programa. Oo. Tama yan kasi kontraktor Kaswapon ka pa, Joker. Kaswapon ka pa. Oy, Bibi. Kasama ko baga sa piga-discuss mo
history. May gusto lang akong i-discuss ko tang diit. Sige daw. Ano naman Sige yun daw. eh. Sige daw. So, diniscuss ba gani? So, present ni Trump kasuhapon. Nisay? Ni Trump. Okay. Oo. Yung Stargate. Stargate. Oo. Yeah, nahiling mo ito? Nahiling, pero di ko masyado nga tawang ka-atensyon ito. Okay, may nag-invest sa US mo niyan. An investment is worth $500 billion. $500 billion? Billion. Okay. Half a trillion. Okay. Ang project name is Stargate. Stargate, okay. Okay. Ang purpose ng Stargate is to establish a virtual and physical AI infrastructure across the US. Salbatana. 500 billion. Pangyari, ano yun? Diba, so may sarong investor mga Japanese. Ang hila niya mga bangko sa Japan. Okay, may tig-discussin ng sarong example duman kung ano ang gigibuhon. Okay. Okay. Sa field kan medicine, ang purpose nilang saro is research Okay. sa cancer. Basta ang gist is pag nagibo ito, ang ngunyang baga pag maaraman kang may cancer, ma-biopsy, di ba? Correct. So halo yun ang process. Ito, ang gigibuon nila, kasi ang cancer cells daw, ito mga tumor cancer, may mga cells duman na naglalataw sa blood. So, ang ano nila, ang objective is i-simplify ang pag-diagnose kan cancer. Ayun. Magiging simply blood skin na lang. Blood test na lang. Blood test. Dahil nga naglulataw daw na nasa dugo kang tao ang cancer cells. Iyo man talaga. Iyo. May nabasa man ako yan. Another is, pag na-diagnose ka na may cancer, itong AI na ito, gigibuon ka ito is develop cure mo. Personal cure. So, specific sa imo lang kung anong klaseng cancer igwa ka. Iyo ang i-develop niyang pwedeng bulong sa imo, cure sa imo. Yes. And ma-develop ki vaccine para sa imo personally within 48 hours after diagnosis. Salbatana, may tibay man ano. So, magayon ba gano? Okay. On the other hand, anday nila piga-discuss, makatakot man pag-isip-isipon. What if gamiton mo ang AI, mag-develop ka kibala na may ngaran kisarong tao? Pwede. O may balang nagliliko, hahanapon ang tao. Nagalayog subala. Di ba? Takon, mo go. Na-imbento nga niya na rocket. Yan baga na, ano ito, so drone? Yes. Bagariban drone baga na, kuhan garpi pasabo, garibala man sana. Oo. Diba? Hindi talaga kayan. Yan, reality niyan mo yan. Yeah. Pero sa mga pag-iisip tang in the future na mangyayari, na pwedeng mangyari, kasi an AI, pwede mong gamitin sa maray, pwede man sa maraot, diba? Yes. So, paano ma-ensure na duman lang sa maray gamiton? Yan, Ito ang makatakot. Yeah. Paano nga baga kung itong research na ito sa medicine, maka-invent kay bulong, na pag ininom kisarong tao, pwede mong maarog ang figure o ang pandok mas kinisay. Aram mo migo sa mga nangyari sa pelikula kang panahon, nangyari na ngunyan, kaya baka ang posibilidad na mangyari ngunyan yan. Iyo tabi. Maring nga ba, halimbawa, si misis mo ngayon, nagtumar ka itong bulong, kayo mo aram. Maring ko na pagmata mo si Maris Racal ang mahiling mong kapareho. Buda, amarod, kung ano narog ni misis mo, so itong sukabit mo, may problema. Ano makatakot? Paano kung pagmata mo, mahiling mo si misis mo, garo na si Vice Ganda? Latusod ka. Okay. Sige, tabi. Sige. Salamat. Explore yan eh. Yeah. Yung Stargate program kan US. Yes. I-announce yan ni Trump kaso hapon. Yeah. Okay. Okay. Salamat sa iyo. Thank you. Salamat, di ba?
Kaya actually, ako sa hiling kung mangyari anta, si Elon Musk mga tugang, saro sa mga consultant ni Trump, pagabot sa science and technology. Ito niya bagang consultant mo, nagaro gigibo niya nga ng secretary, mga tugang si Elon Musk. Di ba? Jimmy, nasalita, may dagdag na report, may kinaraman mga tugang sa proyekto nin mga telcos sa San Francisco, Ginobatan, Albay, na pipapundo ni Kapitan Ando Namya. Kamin, Jim? Pinapundo na. Pinapundo ni Kapitan Ando. Ano natata pinapundo niya? Go ahead. Pinapundo ni ABC Federation President Cap Ando Namya kan Barangay San Francisco ang sarong istruktura proyekto na pinaggigibo sa Purok 7 kansayang barangay. May kinaraman sa pagpapakusog na initabi bibikan na mga internet connections kung sa inipigtitindog ang mga strukturang ini para ni sa mga eskwelahan ang initial na informasyon ni Kapitan Ando Namya gari proyekto ini kan DICT na ang katuyuhan mapakusugan mga signal para sa magamit kan mga estudyanteng nag-aaradal kaya sa mga harani sa eskwelahan ini pinagtindog. Basado kay Kapitan Ando Namya, dahil informal na koordinasyon sa barangay, dahil nag-comply kan mga rekisito, araw kan dapat may public hearing, dapat ang dagang tutuglukan, ma-reclassify, maagi pa ini sa sangguni ang bayan, ini shortcut naglirikta na nagrenta sa nagayon nindaga dumana nagpatindog na dai kan mga requirements dai nag-agi sa tamang proseso. Kaya kaso hapon pinasera ni Kapitan Ando Namyan mga nagtatrabaho pundohon ngayanin daw. O pinapundo sa trabaho nagpupun pa sa nagsasagibonin pundasyon para sa tower. Magin sa mga nakapalibot na mga residentes, may mga haka-haka. Datanata, nagtatrabaho ngayon, maski banggi, gari ngayon naghihidali, dangan suhaka-haka na baka ngayon may epekto yan sa salod, so sabing mga radiation, o suhaka-haka man sana ini. Kaya gusto ninda na matawan ininin na nagkakanigong pagreparo kan lokal na gobyerno, and yan, si Kapitan Ando Namya bilang ABC Federation President, nakuha ang atensyon taurog pang naaraman ni Kapitan so mga linya kan tubig nagkaturugbok so pasiring sa mga harong-harong nagreklamo sa saya kaya di naman ini pundo ng ngayon na iyan taday man nga kamo nag-agi sa tamang proseso. So yun ni tabi bibi so magin sa mga residentes mas na naging kampante sen conforme duman sa lakdang ni Kapitan Ando Namya kang Barangay San Francisco, Ginobatan, Albay. Okay. Yan tabi BPL sa to yung mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Ang mga helang kangatay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago tanganing magmangatay kay pan po na sabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule may silimarin na halo sa earth. Natural kaya ligtas. Ang silimarin pwede po na makapugol o pwedeng makabawa sa danyo sa atay. Epektibo man ang Liver-Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral da. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lover, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Nalibong man ako kaining bareta kan PNP. Aram na palanindaan mga private armed group sa Pilipinas. Ngayon sa bareta, tumbok na databi kan PNP ang 8 na armed group sa Pilipinas. Mga private armed groups. Arabin na nga yan. Una ka, saka. Ang hapot, anong gigibuhon? Nindo, taaram na pala nindo. Naghapot lang po kita. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Henry M. po ini sa morning sa programang Anhapot sa DCGB. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May bagong energy na! Bagong